Дистан дүниеде иң қадимы цивилизация олып, 18-ші асырдан 20-ші асырын орталарыны ченлі, бұ дөулет Бейік Британияның колониясы олып келді. Мұның нәтижесінде юртты хенидем чеп тарыплайын хереке тақланяр. Индистан әзіргі вақытта дүниеде иң көп иылатлы юрт. Пандемиядан өң, ол Қытайдың 12-ші елі елейерді. Дөулетің иылатының 3-тен 1-нен қоурағы, қариплық чәгінден ашақты яшаяр. Адымларың айлық кездіжеті $10-дан кечмейер. Шейлілікті қариплық женайтың көпөлмегіні қошын тошияр. Вехіндістан адым өлдірмелерің саны ойыншы дүниеде 1-ші ерді дұрияр.